autoesindus, kus hall metallik diisel ei ole valikutes. Lamborghini Tallinn. Huracan tuli välja aastal 2014. Lisanimega Evo mudel aastal 2019. Evo, see tähendab evolutsiooni selle kõige paremas võtmes. Uuenenud mudelil on parem aerodinaamika. Sellel on nelik roolimine ja olulised muutused on toimunud sõiduki salongis. Huracani südameks on 5,2 liitrine V10 ja kui sa valid lisavarustusena sellise klaaspaneeli, siis on see ilu ka kõik teistele eksponeeritud. Sellel mootoril on 640 hobujõudu, 0-st 100-ni kiirendab see auto alla 3 sekundi ja 200 tunnise kiiruse saavutab see sõiduk 9 sekundiga. Lamborghini Toppia Frizzone. Seda siin nimetab Lamborghini oma käigukasti. Käike on 7 ja selle sõiduki kere on valmistatud alumiiniumist ja väga erinevatest komposiitmaterjalidest. See on ülikerge ja tugev. Huracani värvivalik on sama raju kui kogu selle auto olemus. Alates klassikalisest mustast kuni rohelise, violetse ja sellise oranžini välja. Ja kui sulle tehase eelvalikud ei meeldi, siis sa võid lasta selle mudeli katta ka oma eri värviga. Vaatame sisse ka. Wow! Wow faktor jätkub selle sõiduki salongis. Kõik on väga sportlik. Sa istud madalal, iste toetab mõnusasti, aga siin jätkuvad personaliseerimisvõimalused. Sest kui sulle selline, ütleme tavapärane iste ei meeldi, siis on võimalik valida korvistmed. Lähed käid ennem ära Lamborghini tehases, su kehalt võetakse mõned mõõdud ja saad väga unikaalse istme omanikuks. Oluline uuendus on siin keskkonsoolis paiknev ekraan. Seda on intuitiivne kasutada, siin on väga palju funktsioone ja see teeb sinu ja sõiduki suhtluse lihtsaks.